So guys, DPA Family Law Clinic don come out to come reveal so many things wey be say so many people want to know. So many people out there, they are eager to know these things. Omo, my people, the thing that our Queen May Yul Edochie is seeking to get from Yul Edochie, like, over their matter wey e dey for court, the things wey she dey seek, four things, just four things o, it will shock you. I am going to share it with you guys in this video. Guys, Queen May Edochie is very, very wise and intelligent. The four things wey she dey seek from Yul Edochie, I am very, very confident that she has excellent chances of success in all that she is seeking. Four things, so just four things. So DPA Family Law Clinic don come out, come talk say im go like to make the case make e no end so soon, like, make e no end soon, because of say im no want make Yul Edochie and Judy Austin get married. E no wan make the marriage easy for them. Like, e no wan make it easy for them to get married, because Yul Edochie and Judy Austin cannot become husband and wife. They cannot marry themselves, like, until the case ends, until the case between Queen May Yul Edochie and Yul Edochie wey dey for court end. That is when Yul can now marry Judy legitimately, eh? Traditionally, in court or anyhow wey dem wan do am. But as e be now, they shouldn't get married soon. Na im be the thing wey the DPA Family Law Clinic talk, because people dey talk say, ah ah, make dem do fast now, make dem free Queen May now, make e go in her way. Say she don too wait. Make dem fasten the thing, make Yul sign the divorce paper so that Queen May will go her way. Na im make the man come dey tell dem say he don't want it to be easy like that. He don't want Yul and Judy to get married. Like, you don't want to make it easy for them. You get? So he also revealed the four things that May Yul Edochie is seeking from the court, or would I rather say from Yul Edochie now through court, over the matter wey dey court now between she and her husband. The only four things wey she dey seek from her husband, the guys, number one thing wey she dey seek na the dissolution of the marriage. That's first. E no wan marry again. She say she don too see many many. She no want, she don't want to be numbered. She made it clear she no wan marry again. Then the second thing wey she dey seek from the court na the custody of her children and a child support from her husband wey be Yul Edochie. Guys, just four things o. I don mention the first one and the second one. The second one, child support from Yul Edochie and the custody of her children. A wise woman will always be a wise woman, guys. It is not a small something. Just know that Queen May is not on the wrong track. Yes, her legal team are not playing. Honestly, guys, they no really come play for our Queen May Yul Edochie matter. For people wey dey talk say, if they give her all these things now, shebi she get money, why she dey request child support from Yul Edochie? Shebi she dey travel out, dey do this, dey do the other one. Then they give am ambassadorial, this, that, you know. People wey be say they hate Queen May. Like, let me just say, Judy Austin lovers, abi Yul Edochie lovers, people wey be say they no love this woman, they go dey talk, why is Queen May requesting for child support from Yul Edochie? Shebi she get money, she dey travel abroad, she dey travel China, she dey travel Europe, she dey travel to different parts of the world, different countries. Why is she requesting for child support? Okay, I want to use this medium and answer them wey be say dem dey ask that kind question. If na you be Queen May, you go do more. No money is enough. come be this one wey be say your so-called husband, e dey try to dey pepper you every time on the social media. My brother, my sister, we no gree for anybody. Queen May no gree. Im go must pay everything. You see that child support, Yul Edochie go must dey bring am, because na his children, na im those children be too. So make una take a chill pill. He is going to be paying the money to you, to our Queen May. Una never see something. So guys, the number third thing wey Queen May dey request from Yul Edochie from court is this, guys. She is requesting her own share of their marital properties. Queen May Yul Edochie is requesting her own share of their marital properties. Yes, so many people are so, so happy that Queen May, she is going to get the mansion. Some people, on the other hand, dey say, "Ah ah o, make she get the mansion o, make she get better things so the court should rule in her favor." But I'm telling you guys that I am confident that the four things that she is requesting from Yul Edochie, from the court, she will succeed. It's going to be a success. She go get all of them. They're going to grant all of them to her. Yes, so it is not a small something. People wey dey talk say this matter e go soon end. This matter is not ending anytime soon. It is not ending anytime soon, because they no wan make it easy for Yul and Judy to get married. You see that husband and wife wey dem wan become, they go just dey do am inside. They never born them well to come out, come declare say they don marry legally. Like you, they no fit until the case is over. So guys, finally, before I go talk the last one that Queen May is requesting, is seeking from court, or rather say from Yul Edochie, the last thing wey she dey seek, guys, I want to use this medium and thank you all wey be say una subscribe to this channel. I am saying thank you so much. If you are new to this channel, what are you waiting for? Please, please, please and please subscribe to this channel, because I dey carry ogbonge news dey come for this channel. Una know say I no dey carry una wey be my subscribers dey play. So if you have watched this video to this minute, please subscribe, support your girl o. Thank you so, so much. God bless you. So the last thing wey be say Queen May is seeking is damages from Judy for committing adul and the three, for sleeping with her man. Una get am? She must pay for damages for committing that thing wey be say she commit that upturned Queen May Yul Edochie marriage. Queen May sued Judy. She not only sued Yul Edochie, she also sued Judy. Guys, this matter is really, really sweeting me.